Horas ma hubanta haganupan, Bapa Inang, pungkah hita lahoanta marhite parlobei hita manjalo hata ni Tuhan, ase dear ibagas tonggo ma hita. Urupi Ham hanami ale Tuhan Jahowa ibagas na sihol manjalohon hataMu. Amen. Dear Bapa Inang, hata ni Tuhan banta ibagas sogod ni ari on tarsurat bani 2 Petrus 3 ayat 18, sonon ma ihatahon. Tapi lambin marbanggal ma nasiam ibagas idop ni uhur ampa panandaion bani Tuhan Jesus Kristus Sipaluah in. Bani ma hasangapon sonari age ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Bapa Inang, na parlobei na sihol sobuton nami, na adong niombahni na bai tarlobih tene, tontu domma pengalaman nasiam ketika mereka bai, mereka dibawa setiap bulannya untuk imunisasi. Nah, ibani tempat imunisasi on, petugas medis biasanya parlobei do untuk mengukur tinggi badan dan untuk mengukur berat badan. Nah, tujuanni ai ma ase ibotoh bagaimana perkembangan ni niombah ai. Nah, Bapa Inang, anggo adong pertumbuhan ni niombah, maka biasanya itu petugas medis dan tarlobih ai orang tuani pasti akan merasa senang. Sehingga berupaya keras do orang tua ase sonaha niombahni ai bisa bertumbuh, bisa berkembang, janah sehat-sehat terus tene. Ibagas fisik, pakon ibagas aha pe na iharosuhkon oleh orang tua. Jadi, setiap kita berupaya ase tubuhta on, tubuh ni niombahta, tubuh ni keluargata berkembang di dalam keadaan yang baik dan keadaan yang sehat. Nah, anggo ibandingkon dengan perkembangan bayi dan perkembangan tubuh ai Bapa Inang, na gabe sukun-sukun ai ma, sadia banggal ma nani usahata untuk perkembangan kerohanianta. Seberapa besarkah upaya kita untuk perkembangan kerohanian ni niombahta? Sadia banggal ma upayata untuk perkembangan kerohanian ni keluargata? Atau boi hatahonon atau na gabe sirenungkononta tene, bertumbuhkah kerohanian kita? Bertumbuhkah kerohanian ni niombahta? Bertumbuhkah kerohanian keluargata? Atau jangan-jangan justru sudah layu atau mati, terhimpit atau diterpa oleh hal-hal keinginan-keinginan duniawi, diterpa oleh keinginan-keinginan pikiran dan hati kita semata, dan juga layu mati disebabkan oleh iblis yang kita izinkan untuk merusak kehidupanta. Nah, naha ma ase boi berkembang kerohanianta, bertumbuh imanta? Hata ni Tuhan bani panorang on mangkatahon, marbanggal ma ibagas idop ni uhur, janah ibagas panandaion bani Tuhan Jesus Kristus. Jadi, pertumbuhan itu terjadi ketika ibagas idop ni uhur, janah marhite panandaion hubani Jesus Kristus. Janah boi sobuton, anggo lang ibagas idop ni uhur, janah anggo lang ibagas panandaion hubani Tuhan Jesus, maka otomatis hatahonon ma kita tidak bisa berkembang. Kita tidak bisa bertumbuh dan kerohanian kita tidak boleh atau tidak bisa dikatakan sehat-sehat saja. Jadi anggo sihol do ham marbanggal ibagas idop ni uhur ni Tuhan Naibata ma, janah ibagas panandaion hubani Jesus Kristus. Naha do maksudni? Maksudni na parlobei ai ma maningon iarusi hita do aha artini marbanggal ibagas idop ni uhur ni Tuhan. Haganupan do hita mangarusi Bapa Inang bahwa idop ni uhur ni Tuhan ai ma na isobut sebagai holong haluahon na murni sibere-bere ni Tuhan Naibata. Ise pe hita lang boi mambahen aha pe hita lang boi untuk manjalo haluahon. Tapi haluahon ai murni boi iterima hita oleh karena anugerah atap pe idop ni uhur ni Naibata. Jadi ase boi hita ibagas idop ni uhur ni Tuhan Naibata, tontu sada hal do na boi ibahen hita. Kita datang ke hadapan Tuhan di dalam sikap kerendahan hati kita, marhite na ra janah ringgas hita ibagas na mamparlajari hata ni Tuhan atau membangun hubungan dengan Tuhan, marhite na mambasa Bibel, janah na marhite adong kedisiplinan ibagas tonggo. Jadi halak na lang ra intim berhubungan atau akrab dengan Tuhan Naibata ibagas na mambasa hatani, pakon ibagas na marsahap-sahap, marbual-bual pakon Tuhan, maka dia itu sebenarnya orang yang di luar idop ni uhur ni Tuhan. Jadi Bapa Inang, ididah hita do tangkas anggo bani Bibelta, orang-orang yang hebat itu adalah orang-orang yang memang mempunyai hubungan yang intim dengan Tuhan melalui kehidupan doanya. Mari kita lihat Salomo, mari kita lihat Daud, mari kita lihat Job, dan mari juga kita lihat Daniel. Mereka itu adalah tokoh-tokoh Alkitab yang selalu intim bergaul dengan Tuhan, sehingga mereka memiliki kehidupan yang baik dan iman dan kerohanian mereka bertumbuh dan berkembang. Jadi boi do ham bertumbuh atap pe marbanggal anggo ibagas idop ni uhur ni Tuhan, ai ma na boi ijalo hita marhite na manggoluh ibagas toruh ni uhur, marhite na ra mambasa Bibel pakon na martonggo ibagas kedisiplinan. Na paduahon ijon isobut marbanggal ibagas panandaion hubani Tuhan Jesus. Gabe sungkun-sungkun, itandai ham do Jesus Kristus atap lang? Jesus ai ma parholong. Tapi Jesus parholong ai, ai ma Jesus na pintor. Artinya adalah Dia adalah Allah yang kasih, atau Jesus yang penuh dengan kasih, tapi Dia juga adalah Yesus yang penuh dengan keadilan. Jadi ulang lupa hita, ketika kita sebut nama Yesus, maka Dia adalah yang adil dan Dia adalah yang kasih. Bukan hanya kasih, tetapi juga Dia adalah Allah. Halani holong ni Tuhan Naibata, maka melalui Yesus Dia maridop ni uhur hubanta jolma on. Tapi idop ni uhur ai anggo lang ijalo hita, maka keadilan itu akan dinyatakan. Dia mengasihi orang yang mau betul-betul menerima kasih-Nya, tapi juga Dia menyatakan keadilan-Nya kepada manusia yang menerima atau tidak, atau menolak kasih atau idop ni uhur na domma ihorjahon Tuhan Naibata. Jadi hita haganupan jangan hanya ingat bahwa Dia adalah Allah yang kasih, tapi ketika engkau mengatakan engkau mengenal Yesus, maka Dia juga adalah engkau pahami sebagai Allah yang adil. Allah yang mengasihi itu juga adalah Allah yang menghukum. Tapi Allah yang menghukum itu adalah Allah yang mengasihi. Sehingga Bapa Inang, anggo isobut hita bahwa itandai hita do Tuhanta Jesus Kristus, maka kita tahu di balik kasih-Nya yang besar itu, maka Dia adalah Allah yang adil. Tetapi di dalam keadilan itu, Dia adalah Allah yang mengasihi. Oleh karena itu, manggoluh ma hita ibagas na marhabiaran hubani Tuhan, sehingga kita bertumbuh, berkembang di dalam kerohanian yang sehat. Amin. Martonggo ma hita. Tuhan Naibata, tarima kasih, domma ipaondos Ham hata-Mu bannami. Ajari Ham hanami ale Tuhan, ase talup hanami bertumbuh berkembang ibagas harosuh ni uhur-Mu. Marhitei Anak-Mu Jesus Kristus Tuhan nami. Amin.